Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Amma ba'd. Sayğılı ve muhterem musulmanlar, ürmetli ağalar, din qardaşlarım, bugünki vaazımızda İslâm dininde büyük bir emmiyet taşığan bir mevzuğa toqunacaqmız. Sizlernen emiyetli bir mevzu aqqında paylaşmağa qarar verdik. Mevzumızdı bugün, inşallah, hicab ve onıñ emiyeti aqqında olacaqtır. Yani dinimizde örtünmeniñ ne olğanı ve emiyeti, manası aqqında sizlernen paylaşacaqmız. Muhterem musulmanlar, Alla Taalâ insannı eñ güzel bir şekilde yaratqandır. Allahnıñ yaratqanı, bütün varlıqlar içinde yaratqanı eñ mükemmel, eñ şerefli varlıq insandır. Ve bu dünyada insanca yaşaması kerektir. Çünki insan Allahnıñ yaratqan eñ degerli, eñ qıymetli varlığıdır. Alla Taalâ bizlerge bir ömür bahşış etkendir, hayat bergendir, bizlerge sayısız nimetler bergendir, sayısız nimetlernen donatqandır ve bizlerge, elbette ki, Qurallar, qaideler tahsis etkendir. Bizlerge emir ve yasaqlar yollağandır, Peyğamberimizniñ vasıtasınen. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Örtünmek, qapanmaq dinimiz boyunca farzdır. Quranda, Peyğamberimizniñ sünnetinde ve icma olaraq, yani musulman alimler tarafından bir fikirge kelgenleri bir mevzudır. Quranda, sünnette ve icmada bu sabittir. Örtünmek apaylar içün farz. Belli yerler körünmesi tışında bütün vucudını qapatması şarttır, farzdır. Baqıñız, halqımızıñ içinde, şunı aytmadan keçip olamaymız, örtünmeniñ bir adet olğanını ve araplarnıñ bir adeti olğanı aqqında sözler yürsetile. Ya, bıraqın şularnı, bular bizim yoq, bizde yoqtır. Bizim baba-dedelerimiz, olar da dinge sarılğan insanlar edi, amma biz böyle bir şey körmedik, degen laflar tamamen asılsız, temeli olmağan laflardır. Çünki Alla Taalâ Quran-ı Kerimde Qadınğa, yani baqın, peyğamberine emir ete, Ey, peyğamber, öz apaylarına, öz hanımlarına, qızlarına ve musulman qadınlarına örtünmelerini söyle, qapanmalarını ayt. Allah bağışlayıcıdır, dep buyura devamında. Quran-ı Kerimde bu bir ayettir, bu bir emirdir. Elbette ki, İslâm dininiñ birinci vaqıtlarında örtünme meselesi yoq edi. Yani daa İslâm dini sağlamlaşqan soñ bu ayetler, bu emirler kelgendir qadınlarğa. Erkeklerge de qapanmaq, yani avret yerleri degenimiz şey bar, köbekten tizge qadar avret yerler, ayıp yerlerini qapatmaq farzdır. Baqın, İslâm dini bizlerge namuslı, şerefli bir hayat yaşamamız içün bizlerge bu qural-qaidelerni buyura. Bularnıñ içinde büyük bir ikmetler vardır. Yani bir cemiyet, sağlıqlı bir cemiyet olması içün Allahnıñ emirlerine boysunması kerektir. Bulardan da birisi, işte, qadınlarnı örtmek. İşte, yoq, biz öyle şey körmedik, öyle şey yoq, degen adam, baqın, bu pek müim bir şeydir, dinden çıqqanını bile añlamaz. Añlamadan dinden çıqar. Çünki Quranda açıqtan-açıq olğan ayetni sen inkâr etken olsañ, dinden çıqarsıñ. Bunı da bilmek kerekmiz. Birinciden, örtünmegen, Allah'ın emrini yerine ketirmegen insanlar günahkâr insanlardır. Şimdi, inkâr etmek başqa bir şeydir, amma Yapmamaq başqa bir şey. Men inanam, örtünmeniñ bizim dinimizde farz olğanını men bilem, inanam, amma yapmayım. İmanımın zayıflığından dolayı men yapmayım. Alla bağışlasın. O ayrı bir şeydir. Amma yoq, öyle bir şey yoqtır demek, Bu küfürdür, bu insannı dinden çıqarır. Onıñ içün halqımızın içinde, kene de qaytarıp aytam, bu tür sözlerniñ olğanını men de işitem, sizler de eşitedirsiñiz. Bulardan saqınmaq ve qaçınmaq kerektir. Alla saqlasın, dinden çıqarmız. Örtünme meselesini bizim dinimiz, yani İslâm dini utanma duyğusına bağlağandır. Utanma duyğusıdır. Şimdi Alla Teala erkekni ve qadınnı yarattı, amma qadınnı erkekten farqlı bir şekilde yarattı. Qadınğa has olğan bir yapısı bar. Ve diqqat çektirici, qadın daha naziktir, daha böyle qırılğandır, daha közge batqan bir varlıqtır. Alla Teala amma bir bunınen beraber duyğularnı da yaratqandır. Erkek ve qadınnıñ arasındaki duyğularnı yaratqan Allahtır. Amma bu duyğularnı doğru yoldan qullanmaq içün bizlerge ayetler yollağandır ve bu ayetlerni, işte, yoruqlağan ve anıqlağan bir peyğamber yollağandır. İşte, namus ve şeref meselesidir örtünme meselesi. Bazı cemiyetlerde deyler ki, ya bularğa baqın, şu örtüli qızlarğa, örtüli apaylarğa. Bunlar otstalıy deyler bu bu qadınlarğa. Bular gericiler. Şimdi bu sözlerge şöyle bir baqsaq ve tüşünsek. Asıl gericilik, asıl otstalıylıq mini etekler kiygen, köksü açıq olğan, Bütün avret yerlerini tışarda, tışarğa köstergen qızlar otstalıy olğan olardır. Ne içün? Çünki bilesiñiz, birinci vaqıtlarda, insanlığın birinci asırlarında insanlar çıplaq yüre edi. Kâğıtlarnen avret yerlerini qapata ediler, amma o vaqıt medeniyet pek yoq edi. Meselâ, Afrika ülkelerine biz bugün barıp, televizorden de köremiz. İnsanlar, bu medeniyetsizliktir. Amma örtünmek, urba kiymek üstümizge, bu bir medeniyettir. İşte, Alla Taalâ ve Onıñ Peyğamberi bizge medeniyetlerniñ medeniyetini yolladı. Ve bizge ne qadar güzel bir qıyafet teşkil etkendir bizim içün. İşte, Peyğamberimiz dey ki, İzâ lem testah fasna' mâ şi't. Eger utanmay olsañ, istegenini yap. İnsan istegeni qadar eglene bilir, istegen işlerini yapa bilir bu dünyada. Amma onıñ esabını verecegini iç bir vaqıt unutmasın. Ve utanma duyğusı insanıñ namus ve şerefini ortağa qoyar. Qadın da, aytqanımızdayın, Allah tarafından yaratılğan bir özel, böyle bir mahsus bir varlıqtır. Onıñ, yani avretine baqılmamasını istegendir bizden. Çünki bu. ahlâqsızlıq, terbiyesizlikni ortağa qoyar ve biz qızlarımıznı coyarmız. Tışarılarda eger qızlarımız, apaylarımız eger bu şekilde dolaşırlarsa, yürerlerse, olar kelecekte analarımız olacaqtır, bizim qardaşlarımızdır. Qızlar. Biz bu qızlarımıznı, qadınlarımıznı, apaylarımıznı her türlü şer ve yaramaylıqlardan qorçalamaq kerekmiz. Bunı da nasıl yaparmız? Allah'ın emrine uymaqnen olur bunlar. Muhterem musulmanlar, ey peyğamber, qadınlarına, baqın, evvelâ emir Allah tarafından peyğamberlerin qadınlarına kele. Çünki peyğamber bir liderdir, peyğamber bir yol kösterici bir insandır ve onıñ apayları, onıñ çevresi de bizim içün bir örnek teşkil ete. Yani qorantası, apayları ve qızları. Dey ki Alla, başta apaylarına, soñ qızlarına ve soñ musulmanlarnıñ apaylarına emir et, qapansınlar dep. Yani biz birinciden öz qorantamıznı terbiyege çekmek kerekmiz. Öz qorantamızdan başlamaq kerekmiz. Başqalarğa, elbette, diniñ emir ve yasaqlarını ögretmek, duyurmaq, añlatmaq bizim içün farzdır, amma birinciden özlerimizden başlasaq, öz qadınlarımıznı, öz balalarımıznı diniy emirlerine köre eger bizler bu dünyada yaşatsaq, Allah'ın bizlerge işte verecegi mükâfatqa nail olurmız inşallah. Baqın, Quranda dey ki, olarnıñ eziyet körmemesi içün olarğa örtünmesin, örtünmelerini emret dey. Yani tanınıp eziyet körmemeleri içün emret dey Peyğamberge Allah Teala. Yani örtüli apaynı körgen bir insan ondan iç bir şey ümüt etmez, ondan bir şey beklemez. Çünki vucut hatları, vucut organları körünmey. Ve elbette ki, ondan ümüt etmez. Amma tar bir elbise kiyip, halqnıñ içinde, erkeklerniñ içinde dolaşqan bir qadınğa elbette ki, nazar kiter ister-istemez. Aytqanımdayın, bu duyğularnı Allah yaratqandır. Kimse bunen oynamasın. Men musulmanım, men öz his ve duyğularıma hakim olurım, men oña yanaşmam. Demesin kimse. Alla saqlasın, şeytan aldatıverir. Yusuf aleyhisselâmın qıssasını epiñiz bilesiñiz. Ve hemmet bihi ve hemme biha. O oña meyil etkendir, o da oña meyil etkendir. Zuleyha. Yusuf aleyhisselam, Yusuf da oña meyil etkendir, dey Allah Quranda. İlla en raa burhane rabbeh. Allah'ın yardımı olmasa edi, o oña meyil etken edi. Peyğamber, baqın, Allah Teala bizge bu ayetlernen çoq şeylerni ögrete. Aytqanımdayın, kimse öz imanına pek güvenmesin. Çünki şeytan her daim bizim yanımızdadır. Biz o yollarnı, yollarnı qapatmaq kerekmiz, oña yanaşmamaq kerekmiz. Lâ taqrabuz-zina, dey Allah Quranda. Yani zinağa yaqlaşmañız bile. Yapmañız degil, yaqlaşmañız. Yani yanından bile keçmeñiz, oña sebebiyet bermeñiz, dey. Onıñ içün bütün bularnı bizler bilmek kerekmiz ve oña köre davranmaq kerekmiz. Qorantalarımızğa, elbette ki, kerekli üslüpta bizler añlatmaq kerekmiz. Yoqsa, sen örtünmediñ, qızını ve ya apayını bu bundan dolayı azarlamaq, sögmek, Sen örtünmeysiñ, men senden ayırılacam, degen şey yoqtır. Lut aleyhisselâmnıñ apayı kâfir edi. Ve barıp, bilesiñiz, Lut aleyhisselamnıñ toplumı erkek erkeknen yatıp turğan bir toplum edi. Oña rağmen, oña baqıp, şey etip, apayını boşamağandır, apayından ayırılmağandır. Melekler kelgende, apayı barıp çaqtı, baq, dey, onda güzel, dülber erkekler keldi, barıñız olarğa, dey, dep çaqa edi. Amma Peyğamberimiz, Lut peyğamberimiz işte, apayını boşamağandır, yani ayırılmağandır. İslâm dini zorbalıq, zorluq bir dini degildir. Bizler etrafımızğa, yaqınlarımızğa, dostlarımızğa güzel bir üslüpnen bunıñ faydalarını ve emmiyetini añlatıp, güzel bir toplum qura bilirmiz. Yoqsa bizler eger mecbur etecek olsaq, çoq men kördim, ana-babası namaz qılğanı içün balası da namaz qıla, maalle basqısı bar, ha, baq, başını örtmegen olsañ, pek ayıplaylar. İmanından degil, onı gerçekten añlap, manasını añlap degil de, işte bir adet şekline dönüşe bere zaman içinde. Onıñ içün meseleniñ özüni añlatmaq kerek ve, elbette ki, kerekli bir üslüpta. Bugün, bugün Vaziyetimiz, ister bizim Qırımda olsun, ister bütün dünyada olsun, vahimdir. Pek sıqıntılı bir vaziyettir. Adam maşna satacaq olsa, çır-çıplaq bir qıznı yapıştıra qoya reklamağa. Bütün insanlarnıñ, çünki aytam da, qadın insan, erkekniñ diqqatını çeker. Alla Taalânıñ emir etkenler, emir etken o emirlerinde büyük hikmetler bar. Biz onı çoqusı vaqıt añlamaymız, farqına varmaymız, amma, işte, bazılarına köre araplarnıñ bir adetidir, dey. Alla Taalâ, eger aqıl var, mantıq var, bizler şöyle tüşünmek kerekmiz, o Allahnıñ vergen sıcağında, arap apaylar işte, Arabistanda İslâm başlağandır, yani kelgendir, yayılmağa başlağandır. O Allahnıñ vergen sıcağında Alla Taalâ öz qullarına zulummi etti? Haşa! Tam aksine olar urbalarını çıqarıp çıplaq yürmeleri kerek, çünki pek sıcaq. İşte Allah'ın emriniñ bir delili, bir ifadesi olğanını biz bundan añlaymız. Yoqsa men istegenim kibi kiyinirim, istegenim kibi yaşarım, maña da bir şey olmaz degen bir fikirde olsa insan, mesüliyetsizlik, dinni bilmemezlik, caillik ve neticesi vahim olğan bir vaziyetnen qarşılaşacaq. Alla Teala Quran-ı Kerimde bizlerge çoq ayette saqındırma yapqandır. Peyğamberimizniñ de sözleri bar. Huzeyfe bin Yamandan rivayet etile, Canımı gücü ve qudretinde, qudretini elinde tutqan Allahqa yemin etem ki, dey Peyğamber Efendimiz, ya yahşılıqnı emir etip, yaramaylıqtan vazgeçirirsiñiz, ya da Allah qatından sizlerge bir belâ yollar, siz de peşman etersiñiz, yalvarıp dua etersiñiz, amma keç olur. Ezan-ı Muhammediye oquna, adet üzre, inşallah, sohbetimizi toqtatayıq, devam etermiz. Muhterem cemaat, eki cümlenen sohbetimi, vaazımı bitirmege isteyim. Alla Taalânıñ ayetini ve Peyğamberimizniñ bir hadisini sizge aqtarıp, inşallah, sözümi bitirecem. Alla Taalâ Quranda buyura ki, Ve qul lil mu'minati yağdudna min absarihinna ve yahfazna furucahunna. De ki, musulman qadınlarına, dey Alla, közlerini tüşürsünler, yani yolda ketkende közlerini tüşürip ketsinler ve namuslarını qorçalasınlar, dey. Ve. Körüngen yerler tışında ziynetlerini, dülberliklerini köstermesinler, dey Allah Teala. Ve وَلْيَضْرِبْنَ بِخُمُرِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ Ve örtülerini, yani bez parçası, parçalarını kökslerine qadar örtsünler. Hani örtünmek kerektir, örtünmek farzdır dinimizce dedik ya, nasıl örtünmekni de Alla Teala başqa ayetni açıqlay. Yani baş örtüsi kökslerge qadar asılacaqtır. Ve elbette ki, bütün vucudı körünmeycek şekilde bir urba kiyilecektir. Peyğamberimizniñ kene de bir sözü bar, bu pek diqqat çekici bir hadistir. Bazı vaqıt aqıllarnı alaq-bulaq etken bir hadistir. Sınfani min ehlin-nari nisaun, dey Peyğamberimiz, cehennem ehlinden eki tane sınıf, eki zümre, eki sınıf insan vardır ki, bularnıñ birisi qadınlardır. Bir taqım erkekler o hadisin başında keçe de, bizim mevzunen bağlı ekinci qısım. Bir taqım qadınlardır, dey. Nasıl qadınlar? Kâsiyâtun âriyât. Kiyingenler, amma çıplaqlar. Kiyingen çıplaqlar dey oña Peyğamberimiz. Çünki dar bir urba, elbise kiye üstüne qadın, bütün ya kiyindi, ya kiyinmedi, farq etken bir şey yoq. İşte bu qadınlarğa Peyğamber Efendimiz kiyingen çıplaqlardır dep ayta. Kâsiyatun kiyingen demek, ariyat açıq çıplaq demektir. Ruusuhunne keesnimetil buht, başları deve grivası kibidir dey. Priçoskalar, şeyler yapıp, bütün süslenip, cemiyetiñ içinde yüreyler bu apaylar. Lâ yedhulnel cennete ve lâ yecidne rihaha dep buyura Peyğamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bu qadınlar, dey, cennetke kiremezler. Bıraqın cennetke kirmeyi, cennetniñ qoqusını da alamaycaqlar, dey. Başqa taraftan bizler bilemiz ki, Lâ ilâhe illallah Muhammedur Rasulullah degen insan faqad dahalel cenne, cennetke kirer dey Peyğamberimiz. Amma bu vaziyetniñ emiyetini, ne qadar ciddiy bir şey olğanını añlatmaq içün Peyğamberimiz bu şekilde bizlerge aqtara. Cennetke kirseler de zor kirerler. Çünki hadisin içinde şöyle devam ete, Mâilâtun mumilât. Bunlar diqqat eterler ve diqqatnı celp eterler özlerine, diqqat çektirirler. Qadın yaratılğan bir farqlı bir varlıqtır. Onıñ içün diqqat eter ve diqqatını özüne çektirir. Alla saqlasın, işte Alla Teala cümlemizni Allah'ın dinine sımsıqı sarılğan, sadıq olğan ve Allah'ın emirlerini riayet etken ve yerine ketirmege tırışqan qullarından eylesin ve qorantalarımıznı cehennemin ateşinden qorçalağan İşte, aile, qoranta reisi olaraq bizlerni eylesin, inşalla. Alla Taalâ epimizge, halqımızğa ve apaylarımızğa, qızlarımızğa, qız qardaşlarımızğa namus, şeref versin. İnşalla, kelecekte hayırlı ve güzel bir ümmet, Peyğamberimizge lâyıq bir ümmet olaraq Ana-Vatan topraqlarımızda yaşamağa Alla Taalâ qısmet eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.